internet sureb ära. Puff! Kaan, varsti interneti lihtsalt enam ei eksisteeri. Tegelikult, kas asi päriselt ka nii hull on? Ilmselt ei tea seda päriselt mitte keegi, sest et inimesed reageerivad üle. Ma mõtlen, noh, vaadake koalitsioonikõnelusi, see on täiesti perses nagu. Inimesed on hüsteerias. Muidugi mul juba sotsiaalmeedias on ka nagu ümber nurga öeldud, et seda ei tohi hüsteeriaks nimetada. Okei, putsi, ma ütlen hüsteeria kohta hüsteeria, kui ma võin. Ja mõnes mõttes on kogu selle artikkel 13 ümber ka selline kerge nagu hüsteeria, aga üldises mõttes siiski mina isiklikult tunnen küll seda, et võib-olla peaks nagu natukene nagu pidurit tõmbama selle asjaga. Minu pool on pöördunud teatud inimesed, kes on korraldamas meeleavaldust sellel teemal ja siin kohal ma viskan kohe reklaami nagu õhku, et 23. märtsil siis mitte kuskil mujal kui Vabaduse väljakul toimub siis kell 2, kell 2, kell 5 toimub meeleavaldus, mille nimi on siis Päästame interneti, hashtag save your internet. Video descriptionis on link olemas ka, keda see asi nagu huvitab, palun minge. Ja nüüd siin kohal ma räägin nagu ka oma seisukoha, et milline minu seisukoht kogu selle artikkel 13-ga, siis see on tegelikult väga lihtne. Hästi palju räägitakse tsensuurist, et see on tsensuuri masinate sisse seadmine. Võib olla, jah, võib olla, aga mis on minu jaoks kõige ohtlikum selle asja juures või nagu kõige nagu debiilsem, ei ole see, et me räägime siin korporatsioonide võimukäigust nagu sellel hetkel, kui sa toetad kapitalismi, siis that's what you fucking get nagu, et nagu selles mõttes korporatsioonid ruulivad nii ehk nii, korporatsioonid on hädas, sest et suuremad korporatsioonid tahavad võibolla neil veits kraani kinni keerata, see on selline sõda, eks ole, ka see Savior Internet on tegelikult mõneti ju korporatsioonide vaheline sõda, yes or no, nagu tegelikult ju siiski on, aga see ei ole tegelikult niivõrd relevante, sest kuhu ma tahan jõuda selle asjaga, on ikkagi nagu see, et kui me tahame lükata sisse, ma räägin selle asja ideest või seda, kuidas seda presenteeritakse. Seda asja presenteeritakse, kui nagu ütles Andrus Ansip ka ühes oma tweetis, et see on samm piraatluse vastu justkui. Et ei pannaks interneti üles sisu, mis, millega kaitsta, või noh, rikutakse siis autori õiguseid. Nii, kõigepealt Andrus Newsflash. Võib-olla sa ei ole kursis, aga kõige lihtsam viis, kuidas võidelda piraatluse vastu, ei ole mitte see, et me hakkame kraane kuskil kinni keerama ja kitsendama mingisuguseid, nagu räigelt mingisuguseid, kuredi mingid norme, et teeme asjad hästi nagu suukseks steriilseks. Vastu pidi, fix your fucking services for once. Tehke teenused paremaks. Mängude piraatlus oli sitaks suur asi nagu. See oli nagu mõnda aega tagasi, ma ei tea, sul siin Pirate Bay's ja Torrentsis ja kus iganes. Iga uus mäng, mis tuli paar päeva läks aega ja mis tehti oli see, et lihtsalt siis hakati DRM-idega inimeste ajusid keppima, mis mõni DRM oli arvutile kahjulik, oli DRM, mis ei lubanud mäng installida nagu plaadi pealt rohkem kui, ma ei tea, mitu korda see oli, Sekurom, mitu korda seda lubati teha. Ja siis tuli Steam ja Steam ütles, aga what about this, sa ostad endale õiguse mängu mängida ja see sul on digitaalne õigus seda teha oma konto pealt until the end of times. Ja sorry, kes ei ole nagu kursis, siis tegelikult see, et mängude ostmine on läinud nii lihtsaks, et sa saad seda põhimõtteliselt kahe klikiga teha oma arvutis ja siis lihtsalt installida ja mängida, piraatlus on oluliselt vähenenud. Niimoodi saab piraatluse vastu väga palju võidelda. Üks viis, kuidas piraatluse vastu veel võidelda, näiteks minu arust on see, et tegelege võibolla sellega, et vaestel inimestel oleks raha asju osta. Mina olin noor, mina ka piraatisin mänge, sest et mul ei olnud fucking raha, et mänge osta. Ma ei oleks gamer, kui ma ei oleks olnud piraat. Ja nüüd ma olen oma elus jõudnud sinnemaani, mul on raha, et seda teha, osta mingid mänge ja ma olen ostnud mänge tagant järgi, mida ma noorena olen piraatinud. See on see, mis moodi mina näen piraatlust. Piraatlus on mõnes mõttes, sorry, isegi kasulik nagu, sellepärast, et see toob mõned inimesed sellele turule sisse. Ma ei ütle seda, et me peaks kõik piraatima. Ei,
Mina leian seda, et inimesed peaksid saama väärilist tasu selles, mida nad teevad ja kui nad teevad seda, mida nad armastavad, siis loomulik, et nad saavad tasu läbi selle, et me ostame ja me maksame need asjades, mis nad on teinud. Mis on probleem on see, et kui me hakkame kitsendama mingisuguste asjade üleslaadimisi, see on nii idiootne sellepärast, et seda ju ei tee ju inimene, vaid seda teeb algoritm ja YouTube on ammu tõestanud, mis on minu arust nii fucking naljakas on see, et YouTube praegu röögib, et me oleme edas artikkel 13, kuigi nad ise kuradi fucking sead on keeranud oma platformi nii perse sellega, et neil on algoritm, mis otsustab, milline video sobib selleks, et sinna peale panna reklaam ja mis asi on põhimõtteliselt autoriõiguste rikkumine, mis tihti peale ei vasta üldse tõele. Kui ma teen video, mis on räägib mingisugusest Kõige parem näide, kellapid. Kellapid on kõige parem näide. Ma sain, kui ma kellapite video ülesse panin, see võttis aega 5 minutit, et ma sain notification, et minu video on maha võetud. Sellepärast, et kellapid on Viasati oma ja Viasati ema firma tekitas või nagu andis mulle sisse nagu nõude, et ma pean selle video maha võtma ja kõik. Mille peale ma tegin neile selgeks, et see on fair use ja siis asi lahenes. Aga esimene samm YouTube poolt on see, et me võtame selle video maha. Ja nüüd YouTube iniseb läbi peanaha, et neil on perses sellepärast, et artikkel 13 meil keratakse kraanid kinni ja nüüd ta ütleb, YouTube on annud isegi mõista seda, et nad tõmbavad ennast nagu Euroopast võibolla välja, kui artikkel 13 läbi läheb. See on natukene fucking irooniline. Ma tean seda, et on mõtetu rääkida YouTubega vihaselt, kas eesti või inglise keeles, sest et YouTube on tõestanud, et nad ei kuula. Aga kuhu ma tahan jõuda ikkagi on see, et masin ei saa seda tööd teha. Meil peavad olema YouTube või noh siis tegelikult kui me räägime YouTubest, siis Google. Google peab leidma endale inimesed. Igas fucking riigis peab rajama ilmselt peakorteri kuskile või mingisugused bürood, kus inimesed istuvad päevast päeva ja vaatavad järjest ja järjest üle kogu kontenti, mis nende regioonis üles laetakse ja nad peavad, inimene peab otsustama, et kas see on autoriõiguste rikkumine või mitte. See, mida me teeme praegusel hetkel, on kõnts. Algoritmid ei tööta, kui teil ei ole välja töötatud mingisugust väga kummalist tehisintellekti, mis selle asjaga ideaalselt hakkama saab järsku nullist, millest me ei ole mitte keegi, mitte midagi kuulnud, siis nagu sorry, mul tekib lihtsalt västi palju küsimusi nagu, et ma ei saa aru. Ühesõnaga põhimõte on selles, mina leian seda, et põhiline põhjus siiski, miks olla artikkel 13 vastu, on see, et me ei saa usaldada masinatele seda tööd, et kas meie töö on autoriõigusi rikkuv või mitte. See on minu põhiline probleem selle asjaga. Mina ei karda tsensuuri, sellepärast, et ma ei usu elu sees, et tsensuur on asi, mille suunas Google üritab minna, sellepärast, et Google ju kõiki asju peale vaadates ma ju näen seda, et Google tahab, et YouTubes oleks võimalikult palju kontenti, sest et see on fucking potentsiaalne reklaamipind. Lihtsalt ma ei taha, et masinad hakkaksid otsustama selle üle, et mina olen näinud, ma ei tea, mingit sitakanti ja vaeva kuradili samplinud mingisugust lugu, kõik on juriidiliselt korrekt, aga masin otsustab, see trummi sample, see on autoriõiguste rikkumine. Fuck that. Kordan üle, kes on mures interneti pärast 23. märtsil kell 2 Vabaduse väljakul, minge avaldage meelt. Mina seal ei ole, sellepärast, et mul on tähtsad asjad pooleli elus. Ma ei ole seal, ma ei saa seal olla. Aga minge teie, kui teil on probleeme, visake oma lahedad sildid püsti. Kõigil on viimasel ajal, nii kõigil on olemas silt kodus, et noh, et ekre nats, et võtke vähemalt see silt kaasa või ma ei tea, tehke mida iganes te tahate. Lihtsalt leidke põhjus, üritage endale selgeks teha, mida see artikkel 13 endas kujutab ja vaadake, kas see teid kõnetab ja mida teie seal kardate. See on kõige olulisem ja suhtuge skeptiliselt ka artikkel 13 vastastesse, sellepärast, et see on see, mille ees mina oma YouTube kanalil seisan, mis on see, informeeri ennast viinas kurssi ja siis te otsus, mitte ära kuula kõige valjemat häält. Thanks, ma tõmban nahvi, tšau!